Tasmā kuvero mahārājā vessuvanoti pavuccati. Paccesanto pakāsenti. Tatola tattala tatotala ojasi tejasi tatojasi. Suro rājā ariṭṭho nemi sahadvopi tattha dharaṇī nāma. Yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti sabhāpi tattha bhagalavatī nāma yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha nicchaphalā rukkhā nānābījaghanaṃyutā mayūrakoñjābhirūḍhā kokilābhī vaggubhī jīvañjīvakasādetha. Atho oṭṭhavacittakā kukkuttakā kulerakā vane pokkharasatakā sālikasādetha daṇḍamānavakāni ca sobhati sabbakālaṃ sā kuveranaḷinī sadā. Hito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano yandisaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so ramati nāccagītehi yakkhehi puratthato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādicchibandhunaṃ dūratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhinnaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandatha gotamaṃ jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ ti. Ayaṃ kho sā mārisa āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ āṭānāṭiyārakkhā suggahitā bhavissati samantā pariyāputā tañce amanusso. Yakkho vā yakkhinī vā yakkhaputtako vā yakkhaputtikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputako vā kumbhaṇḍaputtikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgaputako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto gacchantaṃ vā anugacceyya ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya nisinnaṃ vā upanisīdeyya nipannaṃ vā upanipajjeyya na me so mārisa amanusso labheyya gāmesu vā nikamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā na me so mārisa amanusso labheyya āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā na me so mārisa amanusso labheyya yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussāna vaiyhampi naṃ kareyyuṃ avivayhaṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā Atthāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ Mārīca amanussā cittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apisunaṃ Mārīca amanussā sattadhāpi samuddhaṃ pāleyyuṃ. Santīhi Mārīca amanussā caṇḍaluddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārīca amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi Mārīca rañño Māgadhassa vijite corā, teneva rañño Māgadhassa ādiyanti, na rañño Māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti, na rañño Māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārīca mahācorā rañño Māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho Mārīca santīhi amanussā caṇḍaluddhārabhasā, teneva mahārājānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti, na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārīca amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci Mārīca amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhagotako vā yakkhagotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbagotako vā gandhabbagotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍagotako vā kumbhaṇḍagotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgagotako vā nāgagotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anuggaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho sātāgiro hemavato puṇṇako karatiyo kulo sīvako mucalindo ca vessāmitto yugandharo gopālo suppakedho ca girinetti ca mandiyo pañcālacaṇḍo āḷavako pajjunno sumano sumukho dadhimukho maṇimānicaro dīgho vato seriṃsako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ Ujjhāpetabbaṃ vikkhanditabbaṃ virapitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā mārisā āṭānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cadāni mayaṃ mārisa gacchāma, bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassa dāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho bhikkhave cattāro mahārājā uṭṭhāya āsanamaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antaradhāyiṃsu. Etepi kho bhikkhave yakkhā uṭṭhāya āsanāpekacchamaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tatheva antaradhāyiṃsu. Appekacce mama saddhiṃ sammodiṃsu sammodanīyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā tatheva antaradhāyiṃsu. Appekacce yenāhaṃ tenañjaliṃ paṇāmetvā tatheva antaradhāyiṃsu. Appekacce nāma guttaṃ sāvetvā tatheva antaradhāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tatheva antaradhāyiṃsūti. Uggaṇhātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Pariyāpuṇātha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Dhāretha bhikkhave āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ. Attasaṃhitāya bhikkhave āṭānāṭiyā rakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. Sādhu, sādhu, sādhu. Etena saccavajjena sabbadukkhāṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbabhayaṃ vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogo vinassatu. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā me bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sabbadhammānubhāvena, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sotthī bhavantu no.